Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin sayyidina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Mga bangsami, mga oripan Allah subhanahu wa ta'ala, kanayro na pang ninamisi ko Allah subhanahu wa ta'ala apalad mapipya ginawa niyo sa giyang kanan ang mga darpa iyo ilidaskan o Allah subhanahu wa ta'ala kulangwan o mga tiyuba adin hindi pa kapagilidilid sa giyang kaya dunia ayamala na giyang kaya makadadaya mga sakit sa dunia na nailidas tanurun Allah subhanahu wa ta'ala ayamala na napangnitan ko Allah palayatan ud makasurga siya ko oriano kapupos o umurtano sang kaya dunia na nanaaya kapusan rakitano na sumapya sa mapadtano ko mga tao ay kalimu Allah subhanahu wa ta'ala. Mga pikiratano sa magaytano sa oras malutano ron mandirugod agiyang kaiya mga rarad marata agiyang kaiya kasuburno na padid na isi ko di tano di kapamuka sa kataksilan sa ginawa tano kiplidas ng tano sa ginawa tano san kurarang ito Allah subhanahu wa ta'ala na gusto kiplidas ng tano ko pagtaw tano sa ubakiran ayam alag na makanggulalan agiyang kuto ararang ito Allah subhanahu wa ta'ala sa agiyang kuto adi kang gulawlaw mga galabak adi kasusuato kadnan tano Rabbul Alamin. Mga bangsami, ang mga pipi ataw saranaw, benda palayatan din makapaparatya sa palayatan mapi ataw. Dahil na sa kataw ataw saranaw, abang betul siya di mapi ataw amata na pamana mapatay kanyan. Ayad no pama aikebubayatan no apakitador kita no na mga pipi atano ataw. Ayad na kabayatan no apakibetur kita no na mga taw tano di mapu masasok kabenarian. Away. Ayad no pama kabayatano na ayap kapikiler kita no salakaw di salakaw na mga tao tano mga pupuro ipangkatan anto na iba na dita no aki anto na iba na pusan so kabnar tano okay na misababsan na tenu-tenu ditano mamimikiran tano indalem-dalem tano agyang kaya masusuwa tano kaudi tano makapamimikiran na duan tanu den maka mia binasa tanu su dunia tanu ko dunia na aya malak na mia binasa tanu so alungan tanu amori why giyang kaiya pamana kasuburno na isa ap kesabapan si mia inalo yung mga ulama agiyang kaiya pamana pattiman apamana kepakaya si mauuro apa kesabapan sagi yang kaya pamana kapupak ako taw sa suburno agudi ka pa kapamagayo taw sa suburno paganayron lagi ang kuto pamana kalubay o paratyayaw taw o ay malubay so paratyaya ay malag na saka adi mamagay sa suburno na inong kanan di manggulaw la kamapiyapan pipikir na ka na muslim ka na mata-mata na aya titu na malubay ka so paratyaya saka mambu pakuwa sa suburno na mapi di nga di katutuan-tuan oy apia aya kapakiilay ng kaon kumadaklataw na pamanam awliya ka na mata nagupong ka pakuwa sa suburno na aya mituturuanan na malubay kay paratyaya oy malubay kay paratyaya anto na isaba pa nan nakagya katawan ka agyang kana nakabagay sa suburno nagukakwa sa suburno na piya karataanan wagam Islam pamana din wata sa suldat yan dirun matao sa emalag na piya karataanan wagamatano agama Islam dati pamana saka napaparatiyan ka muslim ka malakay paratyaya na dingading gulawla nagiyang kutuwa pama na katawan ka na isa sa parwagamang ka agama Islam ano man kapkirawang karong gulawla o pamakas ka na malakay pamana paratyaya malakay kalaksi ko Allah subhanahu wa ta'ala ikadua na aya ka rin sa malubay kay paratyaya na aya kalilide di ka pa magay sa suburno na sikreto ay malag na itatapok uway girawan nakasilma magagawi adi kang bagay sa suburno na inung uto pa ma
di manggal pakagiyan ko to akasuburno itatapok isisibay sa darpa o di nagagawi di nga hindi kipamagan aya pipikir na ipagkaya ka agiyan ko to lagi duto agalabak ka inong katatapok na ka ipagkaya ka piya kayaya si kumadak lataw na piya kayaya pan si ku Allah subhanahu wa ta'ala na inubang ka di katawi mapiya aya kaya pamagay nga sa suburno na lo kagawi ka ba pantuturug langwa taw sa dunia na ay malag na su Allah subhanahu wa ta'ala na pakailay ka niyan pamanabang ka ng kalilipati di mamagay sa suburno apya kini pamagan ka na sekreto na pakailay ka Allah subhanahu wa ta'ala sa kamang buwa po sa suburno bang ka kalilipati mapya kiyakwa nga sagyang ko ta suburno na saya nga dududua sa likod na pakailay ka Allah subhanahu wa ta'ala apya kiyakwa nga sagyang ko ta suburno na lo kagawi na ito na ba pakailay ka Allah subhanahu wa ta'ala na inong kapnanan pagkarawing gulawla adi ka di itapotapok sa kapumagay nga sa suburno udi na sa kamabop ko sa suburno na andi ka buda makariro sa kaptepukan ni wagugyan ko taptelabukan ni wambagay ka sa suburno ka malubay so paratiyan niyo ko Allah subhanahu wa ta'ala laido ba ya kapipikiran niyo na di katawan no Allah gyan ko tapulaw lan niyo ay malag na iptepok iyo yuti sabab at tigong mga ulama ino baka lilipatiyo sa bugir kitan wagyan ko takatiru Allah subhanahu wa ta'ala at tinawatahsabunahu hayyina wa huwa indallahi azim pamana so sa bagir kita no lagi duba ya kapipikiran yang sagyang kaya kasuburo na bayni simple bayni malabuda dusa oy na ayat na katir Allah subhanahu wa ta'ala bani pipikir agi yang kanan na diniding gulaulaan ang mga dusa na ay maanalalag na simpulan na dusa may to na dusa wa huwa indallahi azim na ay matanagi ang kanan diniding gulaulaan tunay ni ba na dusa na miyak kalalaan si iku Allah subhanahu wa ta'ala na gito ay karinaw sa malubay ka ni parateya saka adi mamagay agu saka pakuwa na ay malag na din kay kalakagiyan ko to akakiler ka Allah subhanahu wa ta'ala sa pakuwa ka sa tenden ikadua na si simple na kaagiyan kaya kakuwa sa tenden na din kakatawan na ginan na miyak kalala dusa kay ni sa parang agamatan agama Islam ikadua at tigong mga ulama pagkasabapan sa agiyang kaya pamana ito na di ba na pagkabinasaan agiyang kaya malag na kapamagay sa kwan tenden malag na pag na kabinasaan na so paratiyang ka yung taki aluyatan ron may kapukuha ka sa tenden pumagay ka sa tenden na mata na mapya di nga di kapagamu sa malaki paratiyang na ay mataan na kurang kay paratya malubay kay paratya si Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa giyang ka na nakasuburno ikadua marata araradagiyang kaya kasuburno mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala mga bangsami nagiyang ko to aya pakitulad yan nagiyang ko to piya kasisingay aparangay aya pakitulad yan nagiyang ko to piya kasisingay pa tuniniba na parangay kapag man malong amang pudipati ino ba mapia pumamakindagan asaka na petiluang ka sa malang nakatanaki so pasusuburno okay upama na ikasuwata ka ay petilura ka na katake si pasusuburno okay benda pamana ana matur ka nare pasusuburno taros ka pamana pakapiya ginawang ka okay benda pamana karanangitang ka saka mabup ko sa suburno upama ka na tumalur ka mapasahin ka kuha sa suburno mapipiano san na ino pamana ipakapiya na naginawang ka pamana ibetur ka pasusuburno o din ay betur ka ay malag na pangunguha sa suburno na ay malag na giyang kanan giyang kaya suburno na gupo na makadayamang ko kapagingad na giyang uta ka ba sa tanong ayap kitulad din na giyang ko marata parangay miya kapiya kasisingayaw pa man ando ni ba na paparangayan ikadua pa man na pagkaw nga amarata giyang kaya kabagay sa suburno na pagkada giyang kutuwa trusted pagkada giyang kutuwa sarig ay malag na saka adi mamagay ada to sa suburno na ayakap kilar ka mga tao na di kikasarigan siya kini okay kainom niya magay sa suburno ka at napipikir niya na ako pilabaan niya nagyang kaya pa man ini pamagay niya saka sumambu su elektora pukuha sa suburno na ayam mga buwa kapkilay no dato na di nagyabay ni pakayda mga tao okay di na bay ni mga pakayda mga tao ka mapiyabang nga sila umpia kabang nga panpaka beloy abulawan na mga karsadera na udi na lango na kailangan nira na ibigay nga kiran nagkusilang busa tenden pumili na ko pamana
mga tao di kesarigan. So sama nutong mga bangsa mi na sumbaga sa suburno, gusto po ko sa suburno na miya dakiran nagyang kuto trust oay miya dakiran nagyang uta miya kapia pi asifat a muslim agyang kuto malag na kasasarigan kamiya din jo sari gugupuon giyang kaiya ka suburno na ay di makang mabalakan na napasusuburno apugupugo sa suburno na miya din so malag na sarig oay din na sarig madaklato ko dato na din mabuo sarig dato ko malag na madaklato oay padapan aw pamana karata agyang kaya kasuburno na ay malag na miya da agyang kuto respekto miya da so respekto oay kaya malag na sakada to na aya pato terka ikababayar kau madaklataw ipagada terka madaklataw nagyang kuto kapiyang kay kandeto oay ay malag na dito ay malag na kap kababayar kau madaklataw agi mapiya kay kandeto na ba aya ikababayar kau madaklataw pamana pagmin na ka piagadatang ka nagyang kuto ay malag na kalakay kabagi sa tendan. Uway, ay malag na may leko mga tao na katan nagi sudah to malay kabagi sa tendan. Uway. Dia maptero mga tao na katan nagi sudah to akuan mangumpia. Katan sudah to ay malag na kiyong pian na ngatin uway. Katan sudah to ay malag na malay widakal kong mga miskin. Di malag na miyada agiyang kuto titu dapat akaslaar kau madaklataw. Uway. Sa kamang buwap ko sa suburno na mapedi nga di katutuo to baka puntutunda sa malag na napasbi nani kailar ka uda to atin katake sa mga tawa did na mga kuwan yan mga kaya yan na mga tao kapamana umpi nga siran din nakakuan o di nga siran mo bagi sa pera kan nakuan di kaya rambutuan so sama nutong na miya da agiyang kuto kapamagadata sabab sa agiyang kuto miya da ta respect kapagadata manis ako pedian kapagadati ko dato kapagadati ko malag na elektor sabab sa giyang kaya pamana riswa sabab sa giyang kaya pamana katendena pada pena pagunguan na marata giyang kaya pamana kasuburno mga bangsami nagyang kutuwa pamana pekala so kasisiga okay gupuon aya kapkakuwa ako kadato na mapemasa na keudin suka sisiga oy ay malag na lagi da nga kamamas etanon aya di kapagunung-unung isagiyang kai akadato oy labo sir kita noron sa ranaw na aya di kapagunung-unung isagiyang kai akadato na sabab sagiyang kutuwa di ka pang magagawa sagiyang kutuwa ira oy ay malag na pagkanapid no dato pambagay sa pa na puluan ka milyon kasabab sa giyang uta kapipikiran niya, no naman, dato na, kabaw yan na giyang kuta pa man, napipira pulo ka, uta milyon yan, sa pipira pulo ka, anto niniba na, milyon. Ayam niya so ayan, na lango na mala ipira ko yung na, ay malag na kabayan dato, uway, ay malag na psisiga siran, uway, pumasadiran so ka dato. Na miad na giyang kuta, ay malag na kasisiga, minggas to sigiro sa, pira pulo ka milyon, mingas tumambusya gina sa pira pulo ka milyon, na siyempre, ayam upa kataban na isa-isa, na nagyang kuto piyamanaban, na ayam iya tagukiran na siig, nagyuti sa bapakapken ng mga ridu, uway, kerawan tumda ka rugu, o tiyaban na kandidato sa malag na miya kataban na kandidato, o di na, di pula nagyang kuto malag na mga kandidato, sabab sa giyang kuta miya laklak siran sa giyang kuta malag na kambagaya sa malag na kiyang bagayiran sa pera gina ni pamana mga rarada marata agiyang kaya kasuburno pada penamiya alo yung mga ulama rarad marata agiyang kaya kasuburno mga oripun Allah subhanahu wa ta'ala mga bangsami nagyang kuto kapakadato udi ka papatutang ko kadato oy kaagya gupon makalaga di agiyang kaya kasuburno nanana aya pupakataban nagyang kuto malay kabagi sa pirak na mapia aya migay sa pirak mi kandidato na tabi-tabi ta kada pentagan taon na diding kepakayan na dato kaya malag na nana da sabutian anto na iniba na nana pamanas giyang kaya kapagawi di ko kapingin na nabi ni malabud oy patot ta aya pagkadato ko yung nagyang kuto mga lalantas kira ni pamikiran mga papasangkiran na mama nasabab sa giyang kaya kasuburno na mapiyabud na malalag na pagkamiyamiat apiyabud dragadik na pagkadato oy
na nagupuon so inged na aya pagkedato nagiyang kutwa dirun kapapatutan na pagkebinas agiyang kutwa inged lagi dagiyang kutwa pamana miya kaysa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitiro yan sa mga sahaba at tigina idza du'iatil amanah fantadhiris sa'ah amay ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kamada susarig na nayawan yun subangkit di na nayawan ka subangkit giyang kutwa sahaba na inisi ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tinaya Rasulullah anto na ipamana kakeda usarig anto na ukita kakeda usarig na ti Rasulullah idza wussidal amru ila ghairi ahlihi fantadhiris sa'ah gupo na ti Rasulullah mibetug sukadato si kudirong kapapatutan na nayawang kad na ti Rasulullah kamiya karan din so bangkit gina na pamay isa mala ararad amarata agiyang kai pamana kasuburno mga bangsami mga uri pa Allah subhanahu wa ta'ala ikapat amiya aloy o mga ulama na agiyang kaya pamana kasuburno na pada isa pamana kaplak-lak kasi ko tamo ko hingad okay plak-lakan so tamo ko hingad ay malagna layda ka sa sagadita noron inomya kadak-dak la hingad sa Pilipinas labo sere katano sa Mindanao di din pagisig okay pamana di tanon magisig siko ekonomiya di tanon pagisig siko security siko kalilintad okay sabab sa giyang kaya pamana kasuburno okay ay malagna instead so ira asul ko munisipyo man ipagumpiya ko ingad ibarat na ipagumpiya ko agriculture ipagumpiya ko pamana mga fisheries ipagumpiya ko ay malalalag na mga karsada ipagumpiya ko ay malag na mga calamity fund na andap ka usar sabab sa giyang kutuwa sudato na miya laklak miya kang gusto na banyan dengki no agiyang kutuwa ipagumpiya ko ingad na gito ay malag na miya laklak so umpiya ko ingad sabab sa giyang kaya pamana kasuburno okay na nagina ni kasasagadan mga uri Allah subhanahu wa ta'ala di tanun nimba uman dayon sa dayon na di tanun nimba uman na tawsaran na kanton narya iya di tanun na ipamana keluagan sa kawayagan anton adin pa kapi ang mga karsada tanwaya anton adi tanun pa kalayt piya anton nga di tanun pa kayg piya nakalilipatan ka asulangulanguan o kasasabapan sa di ka pa kapi kawayagan di ka pa kapi karsada di ka pa kakamintinulayt di ka pa kapi ig na aya sababnya nagyang kaya pa man nakasuburno okay kaya sudah to nanana di pengumpia ka ay malagdating naman lagi dibuka umpia na ka ang mga tawai nana mau masuk eleksyon na pusirang masa perak na miya tumuda to abanya na pakete mo sa bangko agiyang kutwa perak kaya malag napipikirin na mau masuk eleksyon na imugin yung madaklataw so ay malag na ginan miyaswa ay malag na aya kapantakay mga bangsami na aya kiya pakala o korupsyon na sabab sa giyang ay paman nakasubur na nagiti sabab pa Allah subhanahu wa ta'ala na piyakay tiar tanon yan at wala taakulu amwalakum bainakum bil batil o ba niyo pagkana so tamuksan kung dulun-dulunan niyo sa makanggulalan sa ribat o di na diuntol nagiyang kaya pa man nakasuburno na ayaw nga niya nagiyang kaya pa man nakapagkakanaw tao si iko tamo ko pagarin yan sa ayam ang lagna diuntol naon ta ba sa tanah so ipagumpiya ko karsada na kiyano sa katawa mama so ipagumpiya ko ay malag na agriculture ko yung na kiyano sa kapamilya so ay malag na ipagumpiya si iko mga fisheries an mauyag sumadaklas da ko yung kiyano sa kapamilya okay nanay malag na giyan ni miya kalala kasasabapan mga bangsami sa giyang kayo pa nakabibinasaw kapagingitino laborong si sa giyang kayo sa Pilipinas nalalambo na si Saranaw kasabab pa din sa giyang kayo pa na doon na ba na kambugaya sa kuwan pera na uriano ki aluyatan sa giyang kuto mga rarad ang marata agiyang kayo pa na kasuburno na ayak man aloyin tanon anto na isa ba pa di ka pa kasuburno mga tao anto na ka pa kakawatan sa pamana suburno agunto na di ka pa kapamagay to sa suburno na yun ta ba sa tanong pag nero nagiyang kuto anto na iba na malubay suparatiyaw tao malubay suparatiyaw kumbaga sa suburno na malubay mamuso paratiyaw pukusa malag na suburno kakagya diran di
aya kapipikirera nagiang kaya kabagi sa suburno kako sa suburno na bayni pamana simple adusa na dirang katawan na pamana miya kalala ini adusa siku Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua kasabapan sagiang kaya kasuburno na daa mapi amudil ay malagna dimbeluin o uman isar kita no ginawan yan arawatan si kumapi aparangay adika ku sa suburno ay malagna sang kaya masatano na miya kay ito ay malagna kerawan yan asabar niyan ang beluin yan na ginawa niyan na gusto pamilya niyan amudil si ko ay malagna dika ku sa suburno okay na gina ni patut mauyag katano ay malagna giuna ang tanong sa ginawa tanong na ikalak tanong sa Allah subhanahu wa ta'ala na di tanong kumo sa suburno na so pamilya tanong na beluin tanong ala diwan si kuingad adiku sa suburno na upamakandakal so pagtaw ang beluin niyan ginawa niya na ladiwan si kumapya di kuwa sa suburno di niya pakakuan sa suburno so ay malagna pamilya niyan na ay malagna pumbeluin so pagtaw tanong di kuwa sa ay malagna suburno okay na isa na pa kailangan ang mauyag tanong. Ikatlo, kasasabapan sa giyang kaya kapkuwa sa giyang kaya suburno. Na giyang kutuwa di kaplan natutaw. Di masimbi utaw sumala si kumayto. Ay malag na di masimbi utaw sumala mala akamapian si kumayto akamapian. Na upama kasabuta tanwaya na ayaman na mataan nagiyang ka na suburno ipmagay yung mga dato na miya kay ito anan si ku kamapian o inged asar ka makalanatan o asar ka makasabartan pamana kwenta nga man yung takabasatan o pamana o pamakakuha ka sa 10,000 o 10,000 pama ito na ba pesos ay nibigay ka o dato na si ku talurabon na di ba idang man nga na 10,000 o piremya pantagian ko ay malagna uman salungan oy udia ukelipat o kaya pagito nga tanoron na benda de matalawati apira amya sugatan ay malagna say ko talurabon na lagi duba ay malagna sudato na uman salungan na bugangan niya sa talawati oy tinakatanag sa talawati ka na did mambuumpia did pagumpia nga karsada did pagumpia nga mga agriculture tano lango na umpia sa giyang kay ngada katan sa talawati iyo uman salungan na bugan tano niya sa talawati na timu-timuno to si ko ay malag na taluragon na 10,000 malag na ginan inibagir ka atenden ang na 10,000 na uman salungan na talawati ay mapapantagin o di nakasubran sa talawati si ko ay malag na salungan si ko suldo taluragon na kwenta nga man paman na ori panu Allah subhanahu wa ta'ala o pamakadatan ko sa suburno na sudato na kiyong pian niya suinged kiyong pian so karsada kiyong pian so mga pakayig miya mintin so light miya pamana miya tanor so mga lupatan miya tanor aranaw kapamana miya uyag tano pikira nga mana baaya buwa kesukat ka na talo-talawati si kusalungan kaya suko-sukuda na aya buwa bisnis ka o pamakamapya tano yung light saranaw na mapya aya buwa bisnis ka na ice candy o din ice water na batalo-talawati akilabang ka ice candy udi na ice water si kay malag na sa timan na refrigerator ka o pamakaswingetan na mapilait kay malag na datano ko sa suburno na pikiran niyo man na aya pa no ba mala business ka ay malag na naggrocery ka pero refrigerator kay gira naggrocery ka oy langon no mga business ka pa man kailangan no pa masama tago sa refrigerator udi na yung takalabuda kipki kapkedilibira nga si kudagangan ka ay malag na upama kamapiatan ni karsada na aya din ka di tunay ba aya din ka di tunay ba manggasolina upama kadima peso karsada litas iyo pama punga sa unayan na sunga sa dilibir ka sa dagangan ka sa marawi na sabab ko di mapeso karsada na paganero na patay sa oras ka kapakaya upama kakakuwang ka marawi sa isa ka oras na aya ka tinga sa halalan na 3 ka oras na miyate solo kuwan ka oras ka na upama ka matao ka sa kapamagitong na isa ka minuto si ko mga padagang na upama na miyak kalala na miya lapis kiran na kwenta nga man ayap ka oras tano na pipira ka oras na uman na kao nakagidi mapeso karsada na malama pong gasolina nga kakatiya ka anirong maakinang ka nakala adi nga di mang gasolina na upama ka mapeso karsada na ngunta aba sa tanong miya kagaga na kipkira oto pendiliber na kaadagangan na ka
udi nakawiyagan ka. May ito adi nga di manggasolin, nakamaga, nakagiya ka man ito na kapupakaw kito ang malag ng mga tra. Na miya kalala umpia, kamapian, apipisimbita no sa miya kay ito kamapian. O nan. Di tayo ni katawan no, sasabutay ni, o kada ka lang o pagtawtan no sa ranaw. Ginano pa may, di tano di ka pamimikiran, kapamana, uditan no bulungi, na dabas ipakabulong arwar kita no. Na, pada pun rarada marata agi yang kaya pamana kabagay sa suburno gupo na ipamana di marna siya ko kapagingad na tunay ni ba madakal kapapatutan si iku galebak sira ni pa kagagaon na di sira nung katago kagi da ki bagay na suburno na giyang kaya pamana dit na palang yang ko galebak na agi yung bugay sa suburno na ayaw miya tago na malang umang geda-geda upama ka ayaw matago ko galibak na sudi yung matao upama kakapanaw sa kurente na ayaw miya tago na giyang ko to migay sa suburno na so positibo gusto negative na di niya kato ni kapakapinuron na miya bina sa suka pagingod so ay malag na gupon aya di makanggelebak si ko gelebak na so dirun matao dirun dumadayat kasabab sa giyang ko to suburno na miya binasa so ay malag na kapagingod okay. Mga bangsami anto na ikibulong tano sa giyang kaya pamana kasuburno okay. Anto na ibulong tano si pag naron ay ikibulong tano si mga uripin wallah subhanahu wa ta'ala mga bangsami na giyang ko to ay malag na pakabugrin tanong so para te tanong kalak tanong si Allah subhanahu wa ta'ala ikalak tanong si Allah subhanahu wa ta'ala sa malag na pikiran tanong akna ubat tanong putos ang kay dunia putay tanong adna oras na pakaw matanong ko Allah subhanahu wa ta'ala na pa nakalakan nakagiyan ko to kapangadap kasi ko Allah asi ka maapot sa giyang talista na mga pasusuburno kalakan nakagiyan ko ta kapakaw mga si ko Allah asi kami lilista sa giyang ko ta mga tawa pukuwa sa suburno. Okay. Na ato na ipitiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tinala tazula qadama 'abdin yawmal qiyamah hatta yus'ala an arba. Didna tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam malkata palu uripon sa alungan na mori amalag nagyang kuto kapakatindigtan si ko amalag na mga kuburtan wa kasungtan sa giyang kuto kapangukom na dingad malkata palu kau dir kami sa giyang kayapat. Okay. Na paganay pagisir ka nagyang kuto an malihi min aynak tasabahu so tamu kiyan na andin niya miya sukat okay ipagisir ka na di kad makalakad udir ka na misi so tamu ka ando nga miya sukat na oreno ka sumbagangaw na nga miya sukat piyaman ko piyangakal mana yang na ipagisir ka mana wa fima anfaqa ando nga pumapinggas to giyang kana natamu ka anto ne kiya ko ang kaon naguandeng ka man ay malag na pinggas to na pang nadingan na dikalak ang pangadap kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala na ipagisiar kanan na baka ro makapumrak okay wayak kiya pakatamo ka na suburno na ida maputero na ya Allah kiya pakatamo ka na suburno ya Allah ya kiya pakatamo ka na miya magaya ko sa suburno na miya ko kan sukada to na kiya na kan suira okay ato ni ba na kiura pa kan so malag na umpia si ko inged dingkad na mapagma uripon wallah subhanahu wa ta'ala pakaw makan sa adapang wallah na pa dingan na ni kalak na pa makamatagur kitan wanan sumenap ko mga bagutan no ay kalaktan no wallah sagiyang ko taka pangadap tanong na mata-mataan apamana kita pala kagiyang kaya pamana kasubur no okay. Ikadua nasabutan ka hey uripon wallah subhanahu wa ta'ala asutaw apambagay sa suburno aguso pukuwa sa suburno aguso kiyaw kita no suburno na ini pamaninta o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tiwaryo igirin ini pamaninta ko lagi deka amranaw na kelak na ay nga pendi kelak sa Rasulullah na kami maninta okay ay nga di kelak masugat ka paninta o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agiyang ko to tunay pitiro Rasulullah tigina la'anallahu ar-rashi wal murtashi fi murqaan wallah pimurkaan wallah si patatenden si pasusuburno awu si pukuwasa suburno okay astaghfirullahaladzim ikalak tanu wallah upama na dingay ikalak masugat ka apaninta o Rasulullah
Upama ka atau pteruna murka. Baya bu pteruna murka na miya sugat ka adelendeg na miya rupatalawas ka. Udi na mau lugur ka langit di. Aya pteruna murka na giyang kutua at-taradu min rahmatillah. Keewat kasih ku limu wallah. Keewat kasih ku limu wallah. Wah. Nah, ilang adna langu na pasusuburno. Ilang adna langu na pasusuburno. Wai. Ka dapan matay na mitatatak sa giyang kaya benengnya na pasusuburno. Wai. Ilang adna langu na pukuwa sa suburno. Kadapan matay na mitatatak sa giyang kabenengnya na kata na kisi pangunguwa sa suburno. Maka dadapanas kan. Wai. Dakap na kimatay na maka dadapanas ka. Wai. Aya dirung salakaw. Nagyang kutua raradi na marata. Wah. Pira-pira. Pekuin yan suira. Kasabab sa miya magay sa suburno. Na aya mabuhay ipladlad yan na lango na dusa. Wah. Diturdo simbayang. Wah. Ayat na kalilida pa sa suburno na diturdo simbayang. Kaya ini anda man ay katurdo nga simbayang mapipikir ka matututo nga bagong ka sa giyang kaya suburno. Oy. Sumangawata ka na mga barasina. Oy. Sumangawata ka na lang na bubay na diran di kerumaan sa giyang kaya mga hotel sa Iligan, mga hotel sa Manila, kararadanan o suburno miya magay ka na pukuan na kadun sa umpiya kumadakalaw na di nga hindi ipamabay na di hindi ipamabay way malag na mga wataka di ran di ipaginom di ran di indrag so mga wataka mga bubay na pilikas siran din di na ni peteroon miya awataka ko limu wallah kana ba ya peteroon na miya awataka ko limu wallah na masugat ka adalendig na miya rupatalawas ka sa miya kaisesa di ato na panipeda kasabutatan sa giyang kaya masusugat ang murka wallah. Pada masusugat ang murka wallah, nagiyang kutua, masuk kasusugat ang murka wallah, nagiyang kutua, andin ni kau mau eleksyon na makawid na akala ka. Makawid na akala ka. Kagi katawan na kaaknaw baya imbutur kau madaklataw na giyang kutua kapiyang kaadato. Kaaya imbutur kau madaklataw na pira. Natika gupo na iyan na makagemaw, mas malay pira ka disakan. Naminitama nga miyada ako sa kadato. Okay. Udi na gupon giyang kaya pira ka na di ko nga madaklatan naminitama nga miyada ako sa kadato. Kaya taguan ka din sa sakit. Okay. Sa kamabuo ko sa suburno. Napamana di nga kepikir lagi yang kota ka kesugat ka amur ka. Okay. Pira-pira miya sugat amur ka ayam alag na pukuha sa suburno. Ato na yung mga murka ap kisugat ko pukuha sa suburno. Yung takaba sa tanong mabuha kana barwar buo masugat ka adalendig na malag na miyaro patabunga. Isad na murka, nagiyang kuto ka pa kadadapanas ka. Andi ni kilera ka, dato natin nakatip man mga busaw sa suburno. Okay, makadadapanas ka din. Okay, kati nga mga tawa ko, diterang kebutuhan, udah pera. Okay. Nah, kepakayagiyang kuto, miyak wang asuburno may ito. Na pelalan ka amur ka wallah. Ay malag na, piyaki ka na ka sa ginawa nga, piyaki ka na ka pamilya nga, na kapakaya pelalan ka no amur ka wallah. Kapakaya na masakit ko pamilya ka, na di pentu naging ko tamiyak wang asuburno. Ay pumulong. Na aya dirun sala ka na pira-pira ay ni patay niya na kuminwa sa suburno. Kagupo na kakuha na ka sa suburno. Na da kalaki ang wallah. Da ano gunya sa niya na gupong tabanan na ay poseleksyon na piyaki bunukan niya. Pira-pira. Pira-pira miya tundalan sa saranaw. Ama piataw. Sabab sa kumino sa suburno. Na apa mana benan di murka wallah. Nagyang kaya andid ni kay poso eleksyon. Nagid nang apetay. Gid nang adi magunungunong. Gid nang adi tutulaka. Benan di murka wallah. Sabut ndano ka mata-mataan. Auditan waya pamula sa ginawa tano na duan-duan tanod na pagtaw. Ikadua kapag kalides tano sa giyang kaya pamana kasuburno mga bangsami na ikalak tano sa wala mapikir tano giyang kaya kakan sa haram na pada iya kesabapan sa indem bengutaw sa ikunara ka jahannam basta ay ni pakalaka ini tu lawas ka na haram
na miya patut tarakan jo kapana kapaka naraka. Tanay pitiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tigina kullu jasadin nabata min suhtin fannaru awla bih. Langu-langu na tingu Rasulullah lawas aya ini tuiyan na haram na miya patutad na tutong si kunara ka jahannam. Ay malagna dingay kala ko ripan wallah agupon aya di nga di pagintaw na suburno na pitiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aso lawas aya ini aya kiaulitirun na haram na miya patutad atutungon si ko nunin iba na naraka jahannam. Ikapat akibulong tano mangoripan wallah sa giyang kaya kakwa sa suburno sa kagendakan tano na pamulaan tano sa ginawa tano waki way munta ka ba sa tano mga pipiyatan waki ataw saranaw da isar kita no buwa ba niya kababaya betuan sa Bisaya da sa kautar ko tano buwa ba niya kababaya iya malag na ayay beturo na si pasusuburno agusip ko sa suburno kaya piya kayayaanan at title piya kayayaanan nagrar na uya gantan waki sa ginawa tano agi ang kaya pamana mapi aparangay ay malag na mapi asipat ino di mapi akap kenegar kana kataya sudah to kaaya ka pembuto irono pagtaw na kagi mapekan deto kataya sudah to aino pembuto iyo pagtaw ka kagiya mala igagaw ko pagtaw niya ani mapero pumamakin naging uta kataya sudah to udi pa magay na di pa kataban di kedeto niya kawatotan na bide na pamana kabubayan tano sa mapi agrara kabubayan tano sa mapi agrar sakama buop ko sa suburno na ino di mapi akap kenegar kana kataya ki mga tao ino sirang kia umpeeka kagiya di sirang kuwa sa suburno. Ino sirang kia dato isa mapiaka di sirang kuwa sa suburno. Niya kapia-pia ka kinagaon. Ani mapiyo na pumamakin katiya kiso mga tawa di nagkaumpian ka mga busaw sa suburno. Mana na malon man pamimikiran na kabubayan tano sa mapi agrar. Okay. Na ikagud tano so tunay di ba na di mapia tunay di ba na agrar. Mga bangsami maluaya miya katas ayat takwan tanong nasa 10 ka minutos na aya ato na ba na padakibulong sa giyang kaiya kasuburno na expose ndano kuan tanwa diman mamagugupatan palayatan kumwa adiman sang kaya mga pasusuburno agugyan kaya puko sa suburno muslim ka bebayakan pagariko so kababaling ka muslim na ipagisir ka sa alungan na mori anto na ipinggal ba ka sakit tapal kagiyang kaya kasuburno baka da kakamad baka hindi ipagilay expose ndanwaya kuwaan tanwa diman sa social network na kuwaan tanwa diman sa mga pasusuburno kuwaan tanwa diman sa malag na puko sa suburno pangangalakan tano siran balay tano si imam magusay uman gawin na uman isa na kakapatan tanwa nga cellphone tano kauman isa na ad na internet tano uman isa akin na post tano kalakan ni suwalla di gano po sa suburno kalakan ni suwalla di gano po mag sa suburno kati sa mga rarata-rarado ko suburno palaya tano mamagugupa kau pamaka upang permit pagkabati o mga tawagyan kaya suburno na ma-expose sa tigtano pamana na lumangkap na kalo-kalo na mauyag kung mga tawagyan ko tuwa kaya mauya kung mga tawagin ko to kalaksik ko Allah subhanahu wa ta'ala gupo na yung malagna apyasa ka educator sa giyang kaya pamana western educator ka sa giyang ka Islam na pakambuot sa mudula ka na tiga waki udah buo pera ka na di ka pumang siya nga politika udi na di nga di matero na dia kikern di nekern na nga akan bagay sa pera di na ikern ay malagna apyas ka na kaya daang ka din sa inam nati pamanatunab si baya kapita muslim na pagkadaan sa inam di aya buaki kapit sang kanan pagkadaan sa inam na sukna ba muslim na muslim na di kadaan sa inam gina ni kapita muslim apia madakala pukwa sa suburno na ayad na paratia tano na asar ka managuntaman tano mamagugupa tano na insyaallah na ikapeditan o Allah subhanahu wa ta'ala na kadabus akiragawag yang kaya kasuburno gina ni pamagugupaan tanwa ma-expose agi ang kaya pamana kasuburno sa malag na did na imapya apaparangayan aya po kaurayan ko si amala apo kasapar sa giyang kai akasuburno na suad na mga gesyan suad na mga power yan
Mga pagaryami, kagagani wa makalabuso niyo sa mga pasusuborno, ino niyo di mapungulawla. Sa mga attorney, piagis ko ilan niwa, kadiman daw, di mamagay sa suborno. Ino kano di, waki mga papasang kano, mga attorney sa Ranao. Naadang kano sa grupo niyo, mga attorney sa Ranao. Pakaarapan niyo sa pagtaw niyo, sa ayam analalag na, ito na ba, kaya pa kaswayo sa kapag-attorney niya na pag-isay sa kano, na sa din siya pagkatokawan niyo, pumagay sa malag na suborno, na demande niyo, tama sa makadabuso. Okay. Usaran niyo sa malag na bagaryo. Okay. So mga pagaryami ang mga bagaryan. Mga pagaryami ang mga mujahidin. Kagagani, kaya pangangalakan niyo sa mga pumagay sa suborno, ino niyo di mapangangalakan. At isa ko pangangalakan niyo sa mga drug. Isa ko pangangalakan niyo sa malag na mga rapist. Igira pinangalaki sa nalalag na mga talibuno na pukilaksiran na ino niyo di mapangangalak agiyang kai ang mga tao at binasa ko kapag nga dagiyang kaya malag na mga pasusuborno. Okay. Na mata-mata ang kuwala kaumanisa na ipagisir kita nung sa alungan na mo rin susangan tanong. So ay sangan niya na kagaganyan ay buwag kagaganyan na makaposta na posta ka. So ay kagaganyan na pamagusay na nagyang kaya karatagyan kaya ay malag na suborno na pamagusayan ka so karatayan. So ay kagaganyan na makalabuso niyan. So kumbaga sa suborno, gusto po sa suborno, kalabusuan niyan. So kagaganyan maansakyan as sinapang. So ay malag na kumbaga sa suborno, gusto po sa suborno na ipagisir ka naman sa alungan na mori. So masasangan tanong na ito na itanong kaan tanong makapukas sa tunay ni ba na kataksilan. Mga uripun wallah, maluay miya katas, na ayag po kauriyang usi. Na, isa pa man nakaadir katano sa bugar sa Ranao, na tigiran na di nakikida nga kasuburno. Okay. Di na kita ka po asambitan sa mapiada to. Nung takabas sa tanong, ayaki kupitsan na sukna ba Muslim. Okay. Wallahi al-azim, kau pa maka masatiman tano sa masatiman na puso tano, magayon na yung tanong sa ditano kumwa sa pirak. Uy, at taburan na kaayap naguntaman ng tanong, pamagugupaan tanong, nakadato ang tanong sa mapia. Apia ka na ba ulama? Amja detor ka tanong, asar ka mapia. Ay malag na kagagatanuanan. Ino tanong di kagaga. Yung takabas ako, sabar tanong. Na, makasabar tanong na siyaw ragun. Siyaw ragun naki. Mga bangsa misaranao na inshallah na kaile tanong sumapi araradian. Anto na pagukitan tanong. Upama ka may sa tanong siya struggle. Di tanong ko sa pira. Na suda to, miya kataban. Ibarat lagi ang kaya kapag eleksyon sa 2022. Na sumiya kataban ada to, ada makapamagay sa pira, kada tanong ko aso pira kiyan. Na ini betad ta sa dato man sa pasad. Uy, dato man sa pasad. Malag na, so kaya dato yan, na miya ngurapok man. Na, anto na isuwan tanong, miya umaso 2025. Pag-eleksyon tanong, mutuan tanong purma, nagyang ko to ada to, miya katabang ko 2022, ada bagay sa pirak, ada pangumpia, di tanong mutuan. Mutu tanong man sa salakaw, kalo-kalo na, ba niyan mapamikir, nagyang ko tayo malag, na di kapag ragasi ko ingad. Na di tanong mga ko sa pirak, si ko 2025. Na, ini betad tanong sa giyang miya kataban sang kaya 2025 na lagi dia bukman. Why? Miya kataban da miya gusto niyan. Ino yung tiap man nagiyang kaya ira. Na miya umaso tunay ni ba 2020 ito. 2020 ito pa ma. Wallahi al-azim. Insyaallah na siku 2028 na so kebutuan ada to na kergergen. Tinagupo na ko di pangumpiya. Na miya suwa kan sumiya katabang ko 2022, kesuwa kan sumiya katabang ko 2025, ada sila nun makakaswi. Kadiyan kaya pagtaw na di ko sa pirak. Puluno ba sila sa mapi ada to? Na makapangumpiad na giyang kuto ada to, miya kataban si iko 2020. Ay malag na, miya kasya siya ragun. Kaya pag-struggle tano, na miya kaapas tano. Inshallah na pagkaapas tano. Adi sa giyang kaya susuan tano, pukuta dun sa niko, pukuta dun sa salad, na saka na kiyata man nakasumapaita siya maaka na kiyata man yan sumapaita kang gobyerno saka na kiyata man yan sumapaita kang gobyerno swata ka na kiyata man yan sumapaita kang gobyerno tama sa pitwa pid ka dadi nagkailin
pamana inutan wa idi pagisaysa na magistruggle tano na siyaw ragun na insyaallah na miya kadapitano giye na ipagudukak na isagyan kaya langwan ang mga bangsa tano pumamakin nagiman to lagna upang maka magistruggle tano na insyaallah na siyaw ragun talo ka term na pagkaapas ng tanu Allah tubangan tanu Allah subhanahu wa ta'ala mga bangsami panginta ko Allah adna kya sabutan tanu mapya sagyang kaya kaya pamagusaya tanu sagyang kaya kuan kasuburno ilidas tanu Allah subhanahu wa ta'ala si kung mga rarangit yan pakatanud tanu Allah atau saranaw ikalak tanu sa Allah subhanahu wa ta'ala tama sa mga datutan wayan at taufikan siran Allah subhanahu wa ta'ala sa makapamimikiran siran ka amay kadiran mapikiragi yang kota kapengadapiran si Allah subhanahu wa ta'ala na duan-duan yang siran den na duan-duan tanu mambuo pagtaw amay kadita na mapikiragi yang kota kapakataling umatano sa alungan na mori mga bangsa ko bala-balasang kanu Allah sagyang kaya pamana kaya pamamakin nagyo share niyo si ko mga waliyo si ko ay malag na mga Facebook yo kakalo-kalwari na supukan nagsinaw baka liwanag iya puso iyan na mita pala kagiyang kaya pamana kasuburno setan butag sa diyang ka subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.